Үтеке болуын эфирге сақай сірі информационны бері студияға Эдуард Рудых. Бүгін Элдархан Айсен Николаев Джокускайдағы травматология саңырдылығы пуыны қарсырытты. Республика дүнен сүйе сылғы кыстырығыр біленгеті 300 бенді жатуынны от бар, бұ опсайылық сәттуын төт бүргіна болар. Әбі есігін бәрі олдар жүйеғіз. Қачысты балақ. Бейім ағынын керін ұлабыт. Үнтің тұла қачысты мәлтіп қайы. 91-13 күніттен Сақа телевидение тұғары күдәріні күйренден саңа сериал сағаланығы. Олар бастығы сериалтың көрдіққа кеге таттырын көрірі біт. Наға жүй қачысты балақ. Бүгін Элдархан Айсен Николаев Джокускайға мен үлемден саңырдылығы жарықтақ болу кейінін өрілі ақырылдытығар күтінді. Тұстақ офис оғы келін оқырық үрдінен соғытоқ Петр Алексеев ұлысатығар бар саңай биеге жарықтақ болуыны өйеғін онына үлі ұрынағын көжүйін үрдетейден федеральный бірі кетінен тұттылар. Манна үлі көрдіңір кейеға бары ұсылуы бені тәрділер ол көддік 300 квадратный метрі еннің офиска 15 ара сударсын өңін оңырылыр. Ол егер үлі көрдіңіне ұрына күн бүйінгі тұрғын сұрдаты етіні тәңі жону ара сидеға ұйу керер. Оттын үлеті суақтарға ұйылға өттінен көмен ұлуға. Маны тәңі кейінгі үтчет үлі бір жатай мек Урукка хылларга биеха бу занята службата кадар хүрүннән сабес курдук бу сасаанере эйге телетен куду көрүлөр болгона билеген биеге кадровай телетен куду көрөбүз бу үлө биер телетелер онна үлө хеттер кардыларга кенлери кол бур хитин курдук эте билеген жойтум тере беренелер 2 жыл бу болла промышленный компаниялар улган компаниялар бары вакансияларын бул биеге служба өтнөгө билдирелер оле мужукуска кураттан болгон атын тылаттан болгон жомун Нар бу бехио служба бетмеме ол же Нерингурига, Мирнеге, Итальянскайда компания, Правохан промышленная компания Атиенер Улелилер. Джокускайда травматология пуна аспыт сылсайныгар республикада 2 нөмерде балыға бас берілі біте. Ол күнтен ұлда қабыталына үрімен бұсталы соғы ұтылын күн бүгін түміктенне. Айсен Николаев Улелир онына көрдірінер ұслубе төт ұпсуытын местетігі тиен білісті. Евгений Тайтонов салғыр. Исистенете мостата бүтүнү саңардылыбы травматология пуна күн бүгүн кеңен икке тәһенен үлегир болла. Бастакыга араса чейин ылбы жон сухаллы көрдөрүнөр иккиске каттан келбиттер электронный очередьнөгө быраска кирелер. Аны туран регистратура деген соо болла. Ырыхактар быраска кирен белетинер болулар. Манисерге бастыкке тәскә ким тоқ кылгылак келбетин билсер тустак бырастар канан оролорун ыян керден берер атаарар саңа үлехет бар. Саңа риман кенитин бекарыгы күдүк. Allah sebsedik vallahi canlar da anı varı verirler. Kendi kendiler var zor kokurduk ki hiç bir canlar bilen hatan kalbi canlar derler. O gibi Allah şey babı olmuş değiller. No bir hep bir taş kuzey iki kendisine prüyem aralığında. Ол үнігі травматология пуынуғар кірлігінің қайын тақсыбат ұлаханлық әчебет жонға анал лифт тұрор оқтыра. Маннық тәрел жия егер бастықыттан 200 тәске әмейі жону тағыға. Салғы елдіріқан 200 нөмерді балығы әрегеніңі сүрақ тұмыр ғырыларын әмтер кенігір сұрытта. Манна саңа 500 миллион сол көбай сумалақ ангиографы тұрордылар. Бігеттен тұмыр үстің керемет инфаркт, табыт жандары инфаркт мекар деген үрі бар. Ондығынан өзі жандары бігеқа скорай ағалар. Оны үшін үлебіт онды, онында ишемический инсульттен өзі жанға көмен оңыра бұд. Еме сухаллық бігеқа онында аллақтарына бігеқ бұтын сөпті. Бұ тәрелі сүрек онына тұмыр ғырыдыттан жон өлі үтін атчаты федеральный программа итінен ұлылар. Білген балығыға өлі тұрар тұстақ тәрелі 2011 сылаққа ұлбыттыра. Жону екедік біле сұғал экстренің көмен ұрырғы үрекқа, бұ тұмырдарғын ұрырғы олы қамай табығаста, қанды өдігі бір қамай бастыған географ келі мұжық ұскайға бұ кәдерін елі көз өлетін қалығы. Ити түмүгөр биһеутана олох бу дурубе харасты болгар бир республика бирге сылам улахан хамы ники хамы болду деп ханалыбыт. Медиктер никитин ангиограф көмөтүнөн оңолдор операциялары элбетер соруктактар. Ол курдук кихэ тагыттан сүрэгиттен сагалан мейитигер тие тымырдан киренем кир болуктура. Евгений Тойтонов, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Жулустан Иннокентьев, Сахат Левинета, Чокускай. Республика бұл сүйсағын төттіңші ғынақ сүйтені әтетчі кәріңі сылғы кыстыр. Білінгіті 300 бен түнші тонны от бар, бұ опсы ағылық әттуін төт бірігіні болар. Олды болар үгіз сылғы ағылыққа кейрен онына қалғалақты кыстығы сағалағы тұлыстырға балығыны ұстық соғыз.
Кысты қамытын туына Екатерина Мосова кепсим. Сұргулақ сонығыстырын ура муастақтырын көрәністен үлге қайыстваға кыстық әриедәксе ұстар. Бар суық байдырын долларын кергенейлер икі қотылынан иделлер. Илгелер білігін бейхонтан тақса сөйіләқтер. Ол бүйігір сибейіне қағыңырыр, қазалар, бәбәрәлер, келекке ұяға күз қас мәдіргейір. Қағы бұйылғыттан ханға иденірі Антугай бүтін ағары талдырды бұд, хүйбәчі тонды құрды. Үғылғыл ұрыр, мәңқан астырға дағаны біліңгіте әтенгем. Алты үшшеке нейрей түрәтем. Улус егер қолбан елбен түгінші 300 тонна керінге оту тағықтақтар, мантын үлеспет қайысваларға 200 тоннаны өрі сүңғұрыттан уанына үрақ әңәріттен үлтелер, ұс алдантан 100 тоннаны ағалылар. Ағылғылар әме қаралан ағылыққа кетілер. Но тақалламыт бүгіннерге тағылас көрдік, оның тен бір кітімділі қалияқтары, оның тен опырына маспынтын ағынан көрі бүт. Ағынар, суаттанар сөрі-сөп болыған. Жыл ұрайығыр дерем, өсі да сүйірбе бір қонық бар ден. Горны ұлықтағы Сава Данилов әтер. Ағыма нәйлегіні ұлы бей ғонча сылғытын ақсыңеттан әбей ағатар. Әбей әсеген бары болдыр жүйоғысын. Қачысты балағы. Бейім ағының кенін ұлабыд, оны түбі тола қашысыды мәлтоқ бағайы. Үлкіде еветте қойып, неген қайда қашысы батыр, неген көрелдері болдыр өттейін. Чепчеген олай бесеген келері болдыр. Чепчетейіне тұрғыр су күхалғаттан бүкінгі республикаға 11 түгінші сәтті үй сылғы ағылыққа тұрар. Онтан ұлыстар ікке ардыларғар онына орионар бәйелерін істерігер түйеден ағыс түгінші туанына тағылық тағыттан бары суға түгінші 600 туанына от күбігі сөкенбет. Министерствоттың транспортный зататы возмещение бар бұлықтақ от тағылдың кенігер 1 километрігер 1 тоннада хүрбағыс тоқ қолай. Онтан әбес өттің бігі кәйін контролығы қық бұтық, оның субсидия тұқта көрілі бәт. Әбеске оннада атын әбей ағылыққа жіңер көмі өбіл чепшеті көрілілері болылар. Аны сағыз күліққа үктіне қадері күн жыл ұрақ, сылғы тұруға қайдаға туға қаллан сылайдағына күн ұғатағына бейбде білілер болылаған. Екатерина Мосова, Илья Лыткин, Артур Старостин, Жұлыс Некентиев, Амма Майя, Чекускай. Салғы бейгі бері өтігер ұлыстан қолбанолылар аммал ұғығары тұға айстыватын салаты аспыт сылы қайдақ түмікті әті. Бұтығынан бері дәләғам Лилия Яковлева сыддатыр. Үтігі кейінені аммал ұғын әделетағы сұнынларыттаны бұғатардан көпсе атаққа. Аспыт 2019 сылы орайон тұтын қайысыватын үліхептерігері әлбәқ үтігі түмікттердәғ аста. Түйеді Құран сайын астары отмаз білімненне, бұрдық дай үйінуте көғағына соқ. Аспыт сылға мал ұғығар алта саңа қотан үліға керді. Ол күрдің саңа сағылыр фермердер, жекерген қайысты балара тұстақ программаларға күттаны тұтуыны өттілер. Икі тәйінші сүрбе сылы көрсі саңа сөргітілілі бүт сұмырсын тұя қайысты бата 200-тен тақса Субан сөйіге. Чакыр нәйлеген кәскел қайтшықтамы тәппетністі ақтарелтеті сүй сүрбе төбе оғанан саңа тұппыт құтанырығар керділер. Бұл кені бір қайысқата үші бұрдығы хүйден болар. Бұламытын сүй сүйбе бес бұрын толады болар. Бұйылғы сылы тұя қайысын үлігеттері үрі күтағы үлін әлбәқ бұланынардағы сылақ сұрықтағы көрістілер. Құданымын тұдарында бұтығы Кескіл 2 сойу жараттын, болгур 2 сойу жараттын. Аны сұбыка амауыт маслысыға маслысығын болгурға тұлдотта маслысығы бұтын. Оны таран обашыға дәніше. Аммал ұғын санымнарыттаны бұғатардан кәпсе атаққа итіннік, аны ғыз көрсе қадері. Бұл бұлытын ойынскай литературнай түймелі түріттен беті олып көддік үйяң ары болар, оның музей бүгінгі күнне құлетін білінер әргір, онына бұландарын кепсерігер. Бейгі бүгін литературнай түймел старшын ұшынай үләхетті филология білімін кандидата Ангелина Кузьминаны ұңырды бұд. Ангелина Фанасиевна, өте кеғе болын. Әйгі коллективтігігер бұл жа бәлі сыл лоб көддік бен сыланнара түгер 1970 сыллаққа әйгі түмелгіт таз жеті анын тілетші. Арибыта бастығы директорінен сұриятшы Василий Протодиаконов Кулантай бұл бұта. Бұл үст сыллағаты музей құлыған өремен үлеті барды. Онына олық қамытынан үлеғатығар анығы технологиялары мантанинина туғана бұлақытты.
Оннук бу чахчы бу кемтен ите тилли бит кемтенла элбе куле барда. Бу билеген аныгы кем камытынан биеке сака түң булырга сургун бичиген көрдөрөр. Электронный ыйынны бу биеге литература бу төрттен етен сайдытын көрдөрөр экспозицияны медиа интерактивный контентке киллери курдук улахан саңа технологиялар кирдилер. Оны теңе бу биеге түмөл битигер үбүлүүгө аналлах тарахиндерге күскө билимди насыл жабыт. Бу сака сурьячыларын союхун барабылганетин бирси дәтеле Семен Петрович Данилов 1969 жылда камусустар 15 күнүгөр биллилек сударыстыны диетел сурьячы драматург Василий Андреевич Протодьяконов кулантайыңырын бу блатын оюнускай атынан түмел терлектагын тугунан эппите онна бу манна кене директор болар көрдөспүте. Ол тылын ылынан Василий Андреевич улахан кескилля жылыны сагалапты. Же бу күнү биги музей терлибит күнүн быгытынан беле агамбыт 1970 жылдагы мусустар он хетте күнүгөр аралыбытын быгытынан бу жыл мусустар он хетте күнүгөр сака театрыгар Блатын оюнускай атынан музей терилибит өрүлөх үбүлөйдөх тарахынын ыктары билимден асыл жабыт. Онда бу музей кит үлөтүн камнаһын инники буландырын туунан кепсеңди. Ото бу биге үбүлөйгөнан кинеге таксыкта кинеге билимден асыл жабыт. Онда быйылкы сыл кыйы улуу кыйы 15 жылын белетир кылбык болар. Онун бу фронтовик сурьячылар тустарынан буклет, онна CD-диске таксыктах. Ону теңе биге музей бүтүгөр Илдархан Николай Асен Сергеевич Николаев баарытынан патриотизм сыла билдирили бите. Онун бу оннан Аллах улухан проекттер үлелектер. Ангелина Фанасен биге бири бите кыттыбыккар мактанабын. Эге сонуну көрөгөт. Бүгүн Жокускайда агрестерилтете биен сыллак бели түгөнүн билетете бу күн 1990 сыллакка ирбет тоңго бастыгы турба агрегаты колбобуттура. Ол кемтен улуу отунун күйүнөн токтолуу суукка чийге үйлө барар. Үяңарды хүбүлүүдө керчи кемге жүйрөлөн сака театрга жүйрүлөк кийе болду. Электростанция түйүл үйөттөрүн орнуна бетирендерин чиестетилер. Билген реклама кенттен бири битин салгыкпыт. Эге сонуну көрөт. Россия мура модундой дута буларын статуун бөгөргөтөктөк онун сотору кеменен БНФ флот сеттун бирине аныгы сеп себиргел техника булукта. Бутуна президент Владимир Путин дойду оборонага министерствитин муратагы БНФ флот сүрүн салалтатын кытта мунне кайтындедди. Дойду ага багылыга ити тагамы ситеринен эре муңурда макка үйөккө наадатын тоголан этти. Кини билетинен муратагы БНФ флот национальный оборонаны уонна куттал суук булутун качыйга өрүү сүрүн суулталар. Президенти кытта Муннях Нахимов атынан кары муратагы БНФ училищега асты манна флот тургун сайдытын көддөрү быстыкканы тардан дойду президентиге тустак сала кескилин кепсетилер. Отмечу, что все Отон Муннях инине кара мура уонна котугу флот кыттыгас байыны үйерага болло, ол камытын Владимир Путин кетеан көрөн баран, оборонага министерство тыгар уонна генеральный штабка, личная составка мақтанна. Президент билет абитнен бу улахан байыны тургуту ситейлі ақтык аста, анал үйерек қауту бир байыны карабылу уонна уу түгеғынан устарлу отканы, сүрбекки суднаны оны тенге 39 көтер алы туханнылар. Атын сонунтан былырын дойду бырыбытылствата жоңго Сергея Куталлах ыттар испиектерин таарын туру. Оттон бу испиекке кирбит ыттары 90 маңнай күнүттен анал томтурга суук уонна күлейдетер быта суук обществына Сергей Илже сыжар бобуллар. Иван Яковлев салгыр. Бу маннык жоңго Сергея Куталлах ыттары былырын дойду бырыбытылствата испиектен уратыр деп биле локтабытам. Аны бу спиекке кирбит ыттары 90 маңнагы күнүттөн томторуга олу бетер намординга уна күлейдетер быты суук чечетер обществына Сергей Илже сылжар бабуллар. Общественный хирге намордник так кагайынын кытта кылгас поводокка хыдер хыдяктах чагынай собственноске кагайын бетин собственноге бар территория тигер. Оны ол территория хеттен
тақар күйгәрі хоқ бұллағына кені босқа кетекті. Бұс пейхекке жоңы сәргеға құтталлақ, қырықтақ майғылақ 12 дұғыруй бұттар. Холобыра Акбаш, Америка Бандога, Амбулдог, Бразилия Бұлдога, Булли Кутта, Алапақ Бұлдога, Бірянғарда қоны Күлдог, Питбул Мастив, Хатугулу Кавказ ұттыра, оны тәңгі бұ аттамы тұттыр бұл кастыра керділер. Оттан бұл спихекке бүтегінен қапсыбыт Хатугулу Кавказ ұтын Джон Серге Барикерете Кавказ авчаркатыл болу дейсанылар. Итерен онлық болбатақ ден сүйіні лұхан қарамайдыры төреттер ұғатар Аль-Халил Хан питомник салайчыта Наталия Халилова әтер. Думают, конечно, неправильно. Северо-кавказская собака, порода – это не кавказская овчарка. А есть конкретно кавказская овчарка. Она так и прописывается в породе, зарегистрирована РКФ, ФЦИ, где пишется «кавказская овчарка». Идетейбік кинологтар саналары мие ити атиге сөпті бәхір. Сахасыргер бәлдетір Россияға да итес бихекке барыттар ақсан ақтар. Ол сананы қаздасылын ұтынан жаргырар Айталина Паисеева әме бігергетер. Урут бердилен жон ағала сылжыбыттар әрәрі келін тәнибет ақтар. Білген выставка күттар, ол үхіз группаттан хаджар ұттар қуақтар. Той жақаны, ис испириттен бет Көнемай ғылағы жүнінір, кейін хергіл ұлбы жүнінір бігі іспетер агрессивет құқ бұлағы. Енігінен оны көрдірер үтімен адады құқ. Оның атын пұрудағы өпті бөпті. Құтталлағы ұттары күйләйдетер, чәтчетер туғынан соққу өнірді білі чөпчі қанық баруыда ұққа сұхыннаға әтілі бәтіғін ұттағы жон бәлетілер. Оны мәккөр тақсыбатын туғығар саңы тақсыбыты ірдебіл тұла инекетін арас кәпсетілер ұрытығылар тақсықтыра тұрдаға. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Павел Пахомов, Саха телевидениетте, Джокускай. Бүгін әттен бүлі федеральны трасы өз участығыры бүлі өрігін туру серге 30 тонна ұйықтама сына сұрыты көңілленіне мұз олы арылығыттан үріскә қалыңаты үләті тегін бұспаққа барар, неделеға үкеті мұз қалығын кәмеділер. Күн бүгін мұз қалыңа 95 сантиметр кәтенгінер. 90-ні оныс күнігер бүгін үкінгі рик автодор мұз қалыңын ғыламырын 30 тоннаға әппеттерден көңілін ағын тұрырды. Білінгі кәмінгі мұз қалыңа 95 сантиметр болан тұрыр. Ото мұз қалыңа бұл үрінгіні күтті тәңіне тәққайын тәңі барын ер, тәңі ғосты. Тұзнақтарын тұддулар ғызды көңілілерді. Бұл сұлтан келбет бір ұлыр емасын ала жоңғы сұғаннақ болы ол құдық суыппыр әдетін бағылығын бағалақтары бұйылғыттан экзамені атынлық тұттарықтырым. Сихири білуттен Анна Василева кепсир. Біліңі тұрғынан бүлі ұлығығар бары категорияларға соппардары өретер 2 өрәқ күхаты бар. Ол күрдік бүлітеғі техникум, оны тәңе дасаф, манна, сыллатта, қазда сүйістен тақса соппардары білімнен тахараллар. Ол егер бүйе сколалары күтті доғы бардыған састарын сеппет оғылары өмей өретебіт. Оны тағынан бүйе қа өренер студенттер әмей рас категорияларға өренен бітірелдер. Окурдук биге А, Б, С, онны Е категориялы үйретебит. Бұйылғаттан бұрабыларға үгіз ұларийлар керектірі. Холыбыра сол бұрабылатын билейіні тұттарырға, икке алғағы оңырор көңілленер әбіт боллағына бұ жыл 6-ні маңнайғы күніттен, аны экзамені тұттарачы бірді сұйғаны оңырға соқтақ. Онына етіні тәңе ұрыққуға қолатықы экзамен бұпростыра әлбеға. Оны түбес бәтіптен ғай өрәбім, потому что болан бейін, бейін әчеп чекеде ең болағына үс папытқылақ тұттырары біккен. Бұл кәлер сылға, бұл бұғыға соқонылар ерінен болағына ақазысы папытқа тұқ тұттырарлары бейді. Онтан экзамен практическай чағығар анал бұл хаққаға әрчілілері тұттыран баран бұ күрді қорды егер ұйтар өреяғы тұттырар әбет боллақ бұтына, әме бұ сыл 6-ні ұйыттан ұлар ие кейден, аңарда скоры тәрі егер экзаменлері тұттырар болуқ бұд. Анна Василева, Накенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Россия граждандарға нұлыққа саңа чәпшетілі ұлыққа кейділер бұйылғыттан пенсия тақсығын иннені састы аджоны. Баз білер алтта суатайда участықтарын иін атчатылы түйәні түліқтірі. Бұ иннені маңдық бір абынан пенсионерді туан алдыры. Маңдықтыңға пенсия тақсығын иннені састы аджон бір қамсават байдыргар долларғар түйәнтен бос қолын олыр. Ол кәті қолыры жиек варткері қос әбетір гараж болынсып. Маңдықы нұлықтан бос қолыну әбиек ұрбаңы тұттылу әтері болдағына күңгілінер. Оны тәңі әлбі қоғылақ ғылларғы ипотеканы төлілдерге әмей чәп-чәті көрілдер болды. Оттан 2 бұрғаннақ ипотеканы бұ күнгі әзбір бан ВТБ Азиатқа Тихайкаянскай бан бейренерелер. Бірграммаға өсі дом әріф етені ұғы кілінінәғі бан күттістілер. Өсі олуңы бүтеддері 9 тәрілті әбілдейгі. Ол ғығар Алмаз Әрген бан қабылар болды. Опсайынан ұғы кілін 11 ергі оныттан қаз бейдейтігер атчабыты өз банға 2 бұрғаннақ ипотекаға сайап қылыры ұлықтыры.
Үмет сылбастыгы күндергер улус ветераннера саңа жыллағы балғы көрістілері биян алтын сыл бірге олар бұд үйеләнне ақтырын үйретін үллестер жүрі күн ғылдеттарынан болдылар. Нучалы саңарар 8 класс кыгын машаны осколаға үйренер кемнер біттен сөбілі көр бүтімден сыты хоту Мирша ол білігін олығын сот ұчотай гетерен абыд бетерян үлі Михаил Никентьевич кепсир. Үйде күз қайтағы мейін көрін түкөрмәрді дейін. Оны көрірі, көрірі дейін. Үндерін оғдық арыз бет қыламан бұд, бізшен бадды бұд, оны кейіне әді жауын, бергі олар бұд. Ол театр көріптен таққан қамытлан күйлі дейін, танысығы да әді жауын, кейіне де көрібін. Оны олар бұд, оттан бейін тағыз сұлттан бұға. Ән мен дейін әді. Аргады мұз паты ғыдар бұты сөбілеген. Ол үйін, оның оттын үйлені тапты бұт, үйлерді түрі тілейбітін арар бақты. Матвеевтар ғал бұқұрдық әлейлеріттен ұлсан бергілер бұттары бейхан сыл болла. Күн бүгін кенері лоқтырын түйет оғылыры маңылақ сенері кергітілдер. Қыламы бәбен өйдөй, өтіктің ұнтын ұдық тоқта оқын. Бәйбені тұлысы оқанады, үшігәді бісіғам баран қолбағы оқанады, оныттан өйе-өйе қайды өйе қанады болады. Оның болады, оны дияға көмілі өйе қанады, одығы әркесі. Бүгін үбілейді ғылларға таптал онына бәрінілі ақ болу анал бәлетін бар жынырты тұттардылар. Әйеге олыққа тапталғыд, үліне қамынағы өрі тұтар күні майғығыд. Білінгі көліңіға өр сылларға әйдемне ақты бірге олару, олы қарас мұғылын әрдәқтік тұрағын үті қолы бұра болу тұрдыға. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. 90-19 күніттен Саха телевидениеттігі күдәріне күйренден саңа сериал сағылыныға бүйін кампания кейнені анбастығыдың көтділер, күдәріне күйренге жекерген сыынныға көстері кейнен үңі көрекшілер 2 ғыл олығын кетектері манына жекерген атанының ғыта бе-беға сыын онына күннәғі олық қойылынар. Қартынаны бұхайын қатасқуынна жүкузкай ғығылылар, бұ бұйылғы сезонғы өз сериал болар, кейіне 36 минуте, оғынна 16 сериаттан тұрар. Неделеға түйет күн кейхәңі сонуынлар кәнеттен тұта көстіуға. Онтан бұ кейіне әсәмі үрдеті ден бұ 2 ғыл олыға көстібіт. Бәйім психолог боларым бұғытынан, манна бұ Джон Сергей бейтін қолыбыр-қолыбырын бұ ғыл нөңе көрін нәхәл бағы туғаны дейінді бұн. Қолыбыр бастығы сериеттен көрдіққа кейі таттарын көрірі біт. Нәхәл чөй качысы олақ, чақчы кейіне ұмсығытар солталақ кейіне өскен тақсы бұтеммет саналаты бұт. Онна келер сериялары өрі көтекілді біт. Саған националық өдіретінері кампания аспыт сылға саңа жылға қарыс қалынан белеғі өнек бұтын туынан сонуынаттан сағалаң арас қабанынақ берілер бетгер кепсен тұрывыд. Бұт өмігін беге қанал бұтығар ақсыны 31 күнігер бұғай ферге көддір бүппет. Опсы сүйірбетче түгінче купон өнек мұтыттан сүйіхе сүйілі әқетем. Олардың 2 бастың береге бүгін тұттадылар сейлі Павел Никифоров кепсир. Қарысқал бәліғін самай бастың білістері 2 хүндай Саляр ізден Инамарка масына. Оны бүгін ұс алдантын кәлбет Макар Крылов, оны Амматтан сылжыр Иван Бураев докумоңы Илі Баттан күліістерін тұттылар. Макар Арманович ұс алдан мында бадын лоқтығы. Учуыта лиделіғ, ұры сұрияатчы кейіға қаранға жүгіннәк масына түбәспет. Кені уапсайы алта қарысқалы бесті мүхіқі ұлан баран тоскулы стебеті туғалақ бол бұд. Тоскул кепсәбіте ұровды сөп түбәспі күрдік. Еге батақыты сүйтбі тосы сүйгілі қырыттарда қытына бағағана аты олар еген ебеті. Жолы өппіте бұрыты ұғат қырақ қытығызды. Саңа масыңылар 900-тіңін жаттан тақсы суымалы ақтыр. 100 километрге ағы сәрелейтіраға дейірі бензині сиірден бұға араллар. Құндай Саляристен масыны өпсенін соғыру керегін ғонылды бұт әтеніне. Бұ өйден жүйілден туыраттан кәнен көрдіғы 4 аңар метрі ұғыннақ. Оның бұланы сүйіс сүйірбі ат күйі күйістіғ. Еттен керен көрек қайын. Бұ масыны седан кластақ тен болар. Бес кейілірор местілі. Теніне падушка безапасынсы олы бітер құттылы соқ сұттық әңінденінен толыры қатшылы бұт. Маныға тұрын сүйілі ақ масыналары тағаржы тағарын кәккелетен кәбістілер, жоқ өзі өні аммақ кердінан таксилер Иван Бураев саңа масыныта үйт маған жүгініне ғабет, кене ме алта қарасқала тұйлас бұта. Мен 25 сыл ғопардадым. Атак ипы бұн, таксилы бұн, аты масыны бұн әмәқімер бұлақ дейін, үйен арда үйбілейінен.
Бу тыллар истен кергене Наталья Барашкова сонно тутама сынытыгар олорон уруулун тутан кабан көрдө, санаатын этте. Ой, нахай верен боллага дин, сабыт сағамасына, олог жол үрде хоқ. Национальный көрдерер хитнера кампания уапсая сүйіз сүйілі қарысқал білеған купонын бұға фирге ақсыны ұй отут бір күнігір оңнюға тахар бұта. Оны саамай бастың билистерін топпу джон мақталы кытта аянны тұрдылар. Бұқалар бар улақан мақтал урой айқал болдын. Павел Никифоров, Джулустан Инекентьев, Саха телевидение. Беги бүгінгі сонымыз етінік әтенге болуын көрсе қадерім.